Rigereria togendererete nigo bono chingaki chisukuru chiasiekirwe ase omotimoko omotambe oyo iga bw'erusa omotienyi ogo gatano na gatato magega y'etamu ya kabere Yaenekire ebikore ebinge bi'okoyia gwe chisukuru chinyinge ime ense ya Kenya, nigo bono ababwatani ao ao besokire na korwa okoboria gochia ase chi na koria okoboria gochia ase abaibori koenekia buna ngokwanera bare abana babo abwo bachire ase omotimoko buna enchera eyemo yogochia koenekia oborendi obuya ase abana babo naboigo kobakwanera Nigo bono ako aya nkoreng'ana no oyo ore omonene bw'esukuru ya sekondari ya Maroo Esinde Robert Ayareri, oyio ore boigo omwanasiasa Dennis Makori Sonko, amo nomorandia Dennis Sosi, oyio boigo oereire abateneneri be chisiteji koenana abana gose koenekia abana ngoika bare chinka chiabo buya. Parents for one, I want to sincerely thank them. They must have guided these learners properly. You saw the challenge we had last time. But our students in our school, they did not, we didn't witness any unrest. And we don't take it for granted. We had met with parents earlier on, we shared, and uh, bringing up these children is a joint effort. It's not only our efforts. So as these students go home, we want to ask our parents to be near them, give them the right guidance, counseling, moral, and everything, and also prepare well for our reopening. We're opening around 25th next month, that is August. That's when we expect these students to come back again. So when students come back, let the parents also know their needs. They do enough shopping to avoid theft cases in schools and many more other challenges, and let them report in school early. Some parents put their children at home for a longer unnecessary duration. So when it's time to open, let them just come to school so that uh, our normal programs can begin in time. Eh, ritang'ani nigo ntagete goakera abana aba mbuya mono ase eng'encho mbasambeti esukuru yabo gose mbareteti burugu ende ase esukuru, eh, mbuya bakora bagakora, basiekire, bono kabakogenda nka tiga bagende batimoke, togotebia abaibori ng'a barende abana babo naende ba babaguide kabare nka, naende baba advise buya, mba mbasamba sukuru naende ba bakore omokia bache goekonya chingaki chire bosio. Abana ngochia bare gosieka chisukuru, na ogosaba kwane ng'a abana ekero bagocha nka, oyominto one, chingaki chinde chiangaki chiabeire chia siasa abanto bare kera ase, abana mbanya kominyokania, naboigo abaibori nabasabire, avoid abana kogenda ase amairi. Ase eng'encho abana abange bakobunga chisukuru bakogenda amairi, Kwanyora abaiseke kwabwana oboiri akare, kumbe aakare ase akare. Tagakaria ase boiri boria. Menya amo nomwana ogo ase engencho aye, ekero omwana ogo abeire esukuru engaki entambe, nkwanya kobera amo nere. Nere engaki y'ensinini agocha eme chiwiki chinke iga, tokobera amo nere kwamanya ase omochando ore. Igo ntagete goteba ng'a abana ki bagocha nka, tiga bache buya. Naboigo nko konsaba abanto bare ase chistage, onye abana moroche baigoreirwe baikire ase chistage, kabe omoibori. Tiga abana intwe twensi pi buna abaibori, togikerie abana korwa etown. Ekero omwana aikire egari aikire, tebia mwana genda ka, ase eng'encho abana abange bagocha bakobera etaoni kwanyora baganya goonchokanana, kwanyora obosari bwakorire ki? Bwabuchire.